Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Alu mehamat man banta kerina perpulungen, adi lit denga kita i darat gerejanta, mari ras kita kerina bengket ku bas gerejanta enda gelah sibenaken kebaktin minggunta. Perpulungen ni Tuhan, sope denga sibenaken kebaktin minggunta enda, sesuai pe i bas momonta ipindo kami. Ras bage pe iundang kami kam alu mehamat keluarga Bapa Nopriana Perangin-angin erkiteken i bas minggu enda acara pemasu-masun ras kerja adat anak kekelengenta. I bas enda iberiken kami waktu ras kesempaten enda guna reh kam ku lebe enda untuk ngundang perpulungenta. Mari sipakeken guna waktunta. Alu mehamat reh kam kerina ku lebe enda. Tes, tes. Salom man banta kerina. Enda ngundang kami man perpulungen GBKP Helvetia. Mindo maaf kami sebab abang, bapak kurang sehat denga. Enda adik kami, Iman Mei Calvin Perangin-angin, ras impalna Juni Syah Putri Beru Sembiring, MBS ras Nganting Manuk, wari tanggal Kamis 10 Maret 2022, ibenaken pukul 8, ingan pulung Jalan Jamin Ginting, Gang Sumber Mufakat nomor 23, Kabanjahe. Pemasun-masunna wari Kamis 10 Maret 2022, ibenaken pukul 2 keraben seh sadung, ingan pulung i Gereja GBKP Runggun Ketaren Kabanjahe. Kerja adatna hari Jumat tanggal 11 Maret 2022, ibenaken pukul 8 erpagi-pagi, ingan pulung i Jambur Rudang Mayang, Jalan Jamin Ginting, Kabanjahe, Kabupaten Karo. Erpengarapen kami gelah perpulungen kerina banci reh ku acara pesta adik kami, pemasun-masun adik kami, pesta adatna seberendam, mumu man banta, lit kata tambahan, bujur. Bujur, jadi sitik nari tambahi kami informasina. Pertama lebe kuakap i bas gelar kami anak beru i bas Tambar Malem, mindo maaf kami, perban silih Bapa Nopriana la banci hadir momo bas kesempatan enda. Tapi kami labo ngkurangi kehamat man bandu kerina perpulungen, gelah i bas wari pesta enda pagi, banci ras-ras kita guna erbahan pasu-pasu, bage pe bas ndungi kerja adatna. Pengarapen kalimbubu kami maka banci ras kita pulung, terlebih bas pasu-pasu, bage pe bas mata kerja. Nah, jadi, enda sitik memang minta maaf kami, perban sempat informasina itunda perban i Kabanjahe la banci pesta, jadi ternyata kenca ersada arih ras kalimbubu si Kabanjahe kembali maka pesta enda enggo banci iterusken. Enda informasina maka silih pe langa kebetulan ka ia kurang sehat selama enda, jadi mungkin man bandu perpulungen, ntah uga gia perdalan undangen, enda me kuakap sekaligus undangen man banta kerina. Jadi enda me kuakap informasi ras tenah man banta kerina perpulungen. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur man bandu keluarga besar Perangin-angin mergana. E maka bengket me kita ku bas kebaktin si pemena kap kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperdiateken lembaren momonta. Momo i bas Minggu, tanggal 27 Februari 2022, kerna kebaktin tatap muka, banci sinin i bas lembaren momonta, bage pe ibadah kebaktin si i rumah enda lit dua kalak. PA perpulungen jabu-jabu. PJJ 1, si pulung pitu kalak, persembahenna 44.000. Erkiteken PJJ 1 ia pulung i bas wari Sabtu, e maka lenga tercetak i bas momonta. PJJ minggu enda rumah ingan pulung. PJJ 1, Bapa Manda Limbong, Sabtu i gereja. PJJ 2, i rumah keluarga Bapa Penli Tarigan. PJJ 3, keluarga Immanuel Tarigan, i gereja 9 Maret 2022. PJJ 4, i rumah Bapa Kesa Tarigan, Minggu i Jalan Bungan Cole, dung kebaktin Minggu. PJJ 5, i rumah naras Bapa Gabriel Perangin-angin, i gereja. PJJ 6, i rumah Bapa Noel Kacaribu. E maka, i bas minggu enda, panditanta ertugas ku sektor 6. Erkiteken minggu si lewat lit halangen, erkiteken lit ceda ate i bas tengah-tengah sektor 6. Situhuna ibahan sanga wari Jumat, tapi lenga ibahan, e maka i bas minggu enda pendeta ku sektor 6. PA kategorial. Minggu enda PJJ 1 lenga ilaporken. PJJ 2 i rumah Bapa Euri Sembiring, ntah pe rumah Deo Sembiring. PJJ 3 i rumah Pertua Bapa Clara Brahmana, ibahan wari Minggu. PJJ 4 i rumah Bapa Suranta Tarigan, i gereja. PJJ 5, Bapa Pania Tarigan. PJJ 6, Bapa Darel Ginting. Moria, PA Moria gabungen ibahan sendah, 6 Maret 2022, kenca dung kebaktin Minggu. Jenari i bas PA Moria sektor i bas minggu enda, e mekap Moria PJJ 1 i rumah Nande Manda Limbong, PJJ 2 i rumah Nande Junita Barus, PJJ 3 i rumah Nande Sandra Ginting, PJJ 4 i rumah Nande Leni Sembiring, PJJ 5 Nyonya Simpson Sembiring, PJJ 6 Nande Arih Beru Ginting. PA Permata. PA Permata ibahan i bas 5 Maret, wari Sabtu si nderbi, ibahan melalui Google Meet, enda lenga ilaporken kerna jumlah si pulung ras bage pe persembahenna. PA Saitun. PA Saitun mulai bulan Maret enggo irubah jadwal PA, e maka ibahan minggu pertama ras minggu si peteluken, e maka sendah man bandu orang tua kekelengen kami ilaksanaken PA Saitun. erkiteken enda i bas minggu si pemena. Si peduaken e me kap berita-berita. Sada berita ceda ate. Enggo idilo Dibata turang seninanta, serayan Tuhan, Pertua Bapa Janrio Tarigan, PJJ Sektor 6, i bas wari Jumat i Rumah Sakit Hermina, janah enggo ikuburken i bas wari Sabtu 5 Maret 2022 i Kuta Mbetong, Taneh Karo. Ertoto kita segelah keluarga si tadingken pertuanta enda megegeh dingen lampas terapul. Kerna acara mereken kata pergegeh si timai i bas keluarga nari. Si peduaken enggo ilaksanaken acara pemasu-masun turang seninanta Nopitasari Beru Tarigan ras Andi Saputra Sinulingga. I bas wari Selasa 1 Maret 2022, kerna si pulung ras kolekte persembahenna banci sinin i bas lembaran momonta. Si peteluken emkap momo si peduaken. Pasu-pasu tumbuk perjabun kekelengenta, Iman Michael Pin Perangin-angin, SP, anak keluarga, Bapa Nopriana Perangin-angin, PJJ 1, ras Junisa Putri Beru Sembiring, SSI, anggota GBKP Runggun Ketaren, Kabanjahe. Enda sesuai pe ndai bagi keluarga si enggo mengundang ku lebe-lebe perpulungen. Jadi, i bas kerna acara enda, kerna MBS Nganting Manuk pemasu-masun ras kerja adatna banci sinin bas lembaran momonta, bage pe arah undangen si enggo isehken keluarga man banta sekalak-sekalak. Si peempatken, man kerina serayan Tuhan, adi lit titipen anggota perpulungen, TRU perpulungen ras si debanna, enda siupayaken gelah setiap wari Mingguna enggo sisetorken ku bendahara runggunta. Lima, Porseni Mamre se-Klasis 9 Kampung Lalang, enda kerna sosialisasi Porseni enda, enda pagi iperjelas arah pengurus BP Mamre Runggun Helvetia kerna jadwal ras bentuk-bentuk kegiatan si ilaksanaken i bas Porseni se-Klasis Medan Kampung Lalang. Si penemken PA Padang PJJ 5 i Retreat Center Sukamakmur enggo ilaksanaken, e maka si pulung 40 kalak, persembahenna 242.000. Si pepituken, Sidang Majelis Runggun, ntah SMR GBKP Runggun Helvetia, enda enggo isepakati maka setiap minggu kedua ilaksanaken Sidang Majelis Runggun Serayan Tuhan, e maka i bas minggu kedua enda ilakoken i bas wari Minggu 13 Maret 2022, ibenaken pukul 17 WIB ntah pe jam 5 karaben ingan pulung i GBKP Runggun Helvetia. Iarapken man kerina serayan Tuhan, pandita pertua, diaken ras emeritus, asa bancina hadir kita i bas ngikuti Sidang Majelis Runggun enda. Si pewaluhken buka kunci rumah mbaru keluarga Bapa Kesia Sitanggang PJ 3 enggo ilaksanaken. Si pesiwahken e mekap momo si pemena, Bajar Moria Runggun Helvetia, ilaksanaken i bas Minggu 13 Maret 2022, Moria Runggun Helvetia erbahan bajar. Kerna menu bajar enda e mekap gulen tasak, kue, jus, ras tambahan si debanna. Iarapken man kerina perpulungen muat bagin guna kas Moria Runggunta. Kerna menu i bas bajar enda pagi, enda pagi disosialisasiken secara rinci i bas Moria Runggunta nari. Kerna kolekte ekstra i bas wari Minggu sendah e mekap guna kas runggun warna biru. Janah sebagai tambahan momo man banta, iarapken man kerina perpulungen kenca dung kita kebaktin, ia gelah ratur ka pe perndaratta, ntah pe adi lit denga momo, ia asa bancina si timai lebe, ia mungkin lit tambahan momo i bas runggun, gelah ras ka kita banci megikenca. Jenari adi enggo dung, ia bas perpulihta pe enda kuakap gelah ratur ia, arah Mamre lebe ndarat, gelahna i bas pintun pe ula kita si asak-asaken, bergilir kita ndarat. Enda momo man banta kerina i bas wari Minggu enda. Bujur. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi, si erbahanca picet rukur, piah lanai si teh ku ja si turiken. I bas Minggu Invocavit enda, iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukur ras perbeben geluhta. Mari dage siendesken man Tuhan kerina kearun ateta, sebab Ia si ngaturken kegeluhenta, ras Ia kap si nampati kita. Alu mehamat man banta kerina perpulungen, mari ras kita kerina tedis, sanga kita tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 163 ayat 1 ras si peduaken, ipandu pemusik ras song leader. I bas gelar Dibata Bapa, si megiken anak-anakNa erlebuh bas kepiceten ukur, i bas gelar Jesus Kristus, si jadi dalanta guna ngelebuh man Bapa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. I bas kesusahen erlebuh aku man Tuhan, mindo penampat ku lebuh Dibatangku. I bas kemah si badia nari ibegikenNa sorangku, persengkoku seh kempak Dibatangku. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 222. pengakun kerna kekoten manusia. Dibata ulu penampat, Ia me Bapa si la pernah nundalken anak-anakNa si erlebuh man baNa. I bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkonta man banta, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari tole sisehken pemindonta arah Kitab Ende-endenta, rende kita i bas nomor 273. Asa bancina perpulungen tedis. Padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Turang dingen senina, kenca kita ngakuken dosanta, maka nina Dibata man banta, "Tetapkenlah ukurta, janah teklah. Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kita. La kita juru ibahanNa. E maka ola bene ukurta, ola mbiar, sebab la kam itadingkenNa." Mari sipuji Tuhan si enggo mpegegehi kita alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 61. Gundari mari sibegiken persembahen pujian i bas anak-anakta Permata, ipersilaken kami. Terpuji Tuhan, i bas lagu puji-pujin si enggo isehken anak-anak kami Permata. Mari ras-ras kita ngoge Pustaka Si Badia bagin si pemena, si ibuat i bas Ulangen 26 ayat 6 seh ku ayat 10a. Iogeken kami isina nina bagenda. Kejam kal perbahanen bangsa Mesir man kami, ipaksana kami erdahin jadi budak. Dungna serko kami mindo penampat man Tuhan, Dibata nini-nini kami. Ibegi Tuhan peserko kami, idahNa kiniseran, kelatihen, ras kesusahen kami. Alu gegehNa si mbelin ipulahiNa kami i Mesir nari. IlakokenNa tanda kuasa, ibanNa kejadin-kejadin si mejin. IbabaNa kami i jah nari ku jenda. IberekenNa man kami negeri si mehuli ras mehumur enda. E maka gundari kubaba man Tuhan bagin si pemena si i bas ulih juma si enggo iberekenNa man bangku. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Toto kita. Terpuji Kam, Tuhan, i bas paksa enda kerina kami anak-anakNdu, alu dem keriahen ukur, ermeriah ukur muji ras mpermuliaken Kam. Tek kami, keleng ateNdu, pasu-pasuNdu tetap nemani kami kerina anak-anakNdu. Kerina si muat bagin i bas ibadah enda pe. Terkhusus kerna anak si nguda Permata, si muat bagin, si ertugas i bas ibadah enda pe, kerina si lakokenna guna kemulian Tuhan. Enggo iarak-arakNdu kegeluhen kami bas sada minggu enda. Ate kami kebenaren kata Tuhan pe, gegeh kuasa Kesah Si Badia, mpegegehi kami bas kami ndalani wari-wari ku lebe enda. Terlebih-lebih bas sada minggu si reh enda. Kebenaren kata Tuhan ibegiken kami, erkuasa Kam, idengkehken, iertiken, ipakeken kami. I bas gelar Jesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta, erpalasken Kitap Roma 10 ayat 8 seh 13. Roma 10 ayat 8 seh 13. Enda iogeken kami man banta. Keselamaten e isikapken Dibata man kerina manusia. Ayat 10. Sebab alu pusuh me kalak erkiniteken seh maka ia irembakken ras Dibata. Janah alu babah kalak ngaku seh maka ia ikelini. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Ise tek man bana la kecewa." Si enda imaksudkenna kerina manusia. Sebab labo lit lainna kalak Jahudi ras kalak Junani, sada ngenca Tuhan, e me Tuhan kerina manusia. Ia melumbar mere man kalak si erlebuh man baNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelenina nge. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas Minggu tanggal 6 Maret, Passion si peduaken, ntah pe Minggu Invocavit. Erlebuh ia. Erlebuh ia ku aku. Ntah pe ibabai minggu enda sada minggu si reh enda, i bas kerina saat-saat kegeluhenta, berseru memanggil nama Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, mejuah-juah man banta. La kap ndu lit bedana musikta wari enda? Ntabeh nge ndai bage ndai? Adi la ntabeh, lah pagi lanai sisuruh, maksudku. Adi ntabeh kita muji Tuhan, tentu enda perlu siperdiateken, tentu enda perlu sidukung. Sebab 2 minggu enda kita ercakap adi bas PJJ, gereja yang ideal. Salah sada makeken anak si nguda guna banci melayani. Si ertugas minggu enda kerina anak-anakta si nguda. Janah sada nari gereja yang ideal, kreatif dalam pelayanan. E maka, aku pe berbeda kuakap, nggejapkenca, ngendeken lagu-lagu badia, badia, alu iringen musik si ilakoken anak kekelengenta kerinana. Enda perlu sikembangken. La kepeken kurang talenta i bas kam. Timetita la kurang. Pemusikta, anak-anakta si nguda, bage pe kerina si tuhuna runggun enda mbue talenta. Saja panditandu kurang kreatif bage saja nge situhuna. Lang talenta e mbue. Ateta reh malemna ateta i bas muji ras mpermuliaken Tuhan. Terpuji Tuhan i bas minggu enda. Minggu Pasion peduaken Invocavit. Enda situhuna erpalasken Masmur 91 ayat 15a. Adi erlebuh ia bangku kualoi, kualoi me ia. Mbabai kita maka nggeluh man Tuhan i bas mentasi situasi-situasinta, pasion, kesengsaraan, tetap erlebuh man Tuhan. Lit ungkapen kalak Karo nina, mungkin anakta Permata, anak Permata lanai ka datna si bagenda. Cibakut liang kurkuren, ise nge enda si beluh nggulesa. Adi gulut pusuh ras perukuren, ise nge ndia beluh pejoresa. Keguluten, masalah aru ate, perbeben banci enda engkenai, janah bas paksa enda pe mungkin lit i bas perpulungen. Janah meter kal ateta banci min pulah i bas si enda kerina. Saja persoalenna, ise nge si nampati? Ku ise kita erlebuh? Tepat nge inganta erlebuh ntah lang? Enda penting. Sebab lit kang bagi Singosari gelang perdit. Lenga iosari, lenga reh keskesna. Lenga reh teguhna ngiket, siakap reh nahangna reh beratna. E megati bas kegeluhen. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, nina temanta bas minggu enda, ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. I bas bahasa Indonesia si pake gereja-gereja Lutheran misalna, orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Enda i bas bahasa Indonesia. Apakah cukup erlebuh saja? Misalna, la nge akapndu akap kalak mamang adi misalna, "Oma, ku ja kam e?" "Kai nindu ndai?" nina mama ndai, kai pe labo. "O si anu, si anu." "Kai?" nina, kai pe lang. Erlebuh la terjeng erlebuh ngenca. Tapi lit komunikasi. Erlebuh man Tuhan e pe labo terjeng ngenca, "Tuhan, Tuhan." Sebab lit kang isingetken Matius 7 ayat 21, enda kari banci sibahas. Labo kalak si erlebuh, "Tuhan, Tuhan," nina, bengket ku Kinirajan Dibata, lang. Tapi kalak si ndalanken peraten Dibata. Jadi uga dage minggu enda ibabai kita erlebuh i bas minggu Invocavit enda. Ntah pe minggu Pasion si peduaken. Bahanta wari enda perpulungen si nini Tuhan. Bagin pengajaren Paulus man perpulungen Roma. E kerna keselamaten situhuna. E maka keselamaten e isikapken man kerina manusia, la terjeng man kalak Jahudi ngenca, tapi man kalak Junani, man kalak si tek. Manusia terkelin labo erkiteken ndalanken undang-undang. Erkiteken kiniteken man Tuhan. Sebab Kristus me penggenapen undang-undang e, maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata. Undang-undang ntah pe Kata Dibata enggo rembak ras perpulungen, janah enggo lit bas babah ras pusuhna. Kai kari keterikatan babah ras pusuh banci kari siurati. Kata kunci i jenda, bas bahanta enda, mulut dan hati, babah ras pusuh. Megati sibegi, lit sekalak si ngatakenca, apa yang ada, ntah pe si iungkapken mulut, enda banci berbeda ras hati. Banci berbeda. Mulut manis, tapi hati la sieteh. Manis mulut, tapi hati la sieteh. Kebalikenna, mulut kasar, tapi hatina baik, lembut. Lit kang bage. Tapi bas minggu enda nina, mulut dan hati harus selaras. Kalak si erlebuh man Tuhan pe, si maksudken mulut dan hati harus selaras. Firman Tuhan baik, baik keadaannya dalam mulut dan hati. E maka la banci bas mulut ngenca, "Tuhan, sampati aku. Kusembah Kam, Tuhan." Tapi ku pusuh pe, janah teridah kari arah kegeluhen kalak si erkiniteken. Ngakuken kiniteken alu babah ras pusuh. Jadi ngakuken kiniteken e lanai terjeng arah babah ngenca, tapi pe arah pusuh. Teridah arah pusuh. Rusur kal begindu cerita enda, hanya untuk maknana saja sibuat. Ban kuinget lo balengah, mbue kal jah batang tualah. Nangki batang tualah ia, megonjong. Gonjong nasina. Seh datas meter angin. Meter angin. Lanai ia pang ku teruh. Kai kap ndu nina erlebuh alu sora megang. "Tuhan, sampati aku, Tuhan. Lanai aku beluh nusur, sampati aku, Tuhan. Adi seh aku teruh, kubereken kari telu lembu man bandu." Telu la sada ngenca. Bas pusuhna, gua-gua, kari ka ranaken, gelah enggo seh lebe teruh. Ngadi angin. Manjar-anjar ia nusur, enggo seh tengah. Ter angin. Erlebuh ka ia sekali nari, "Tuhan, sampati aku. Aku langa ateku mate, Tuhan, sampati aku. Saja nina ku teruh lanai ndohsa. Ia, adi kambing kari banci kupersembahken, Tuhan." Ngadi angin. Manjar-anjar ku teruh. Seh teruh. Main-mainku ndai, Tuhan. Saja lit nge kari kubereken, manuk lit nge rumah, e kari kubereken," nina. Meter angin, ndabuh tualah ndai, kena takal. "Ih, kam pergelut kal pe Tuhan," nina. Bage saja pe kam megelut, Tuhan. Erlebuh man Tuhan, labo e jadi sada si anggap sepele terkadang bas kegeluhen. Begiken Kata Dibata erpagi-pagi, ertoto, ersembah man Tuhan, la e hal sepele bas kalak si kiniteken, lang. Tapi tuhu-tuhu e, sebab uga kari arah babah ras pusuh hati harus e sejalan. Sebab enda megati, kai si ibelasken kita, "Tuhan, pengarapenku bagenda. Tuhan, pengarapenku malem bas pinakit. Tuhan, pengarapenku adi enggo terban kari rumah bagenda, bagenda, Tuhan. Adi enggo kari bagenda, bagenda, Tuhan." Tapi kai si ibelasken kita megati la sejalan ras pusuhta. Jadi beban, jadi keterikatan man banta. Tapi nina wari enda, selaras mulut dan hati. Enda pe bali ras kalak. Terkadang enda bali ras kalak si lit bas sada bangunan. Adi misalna tim eti, biasana lit teruh tim eti, lebuh-lebuhkenna bage, lebuh-lebuhkenna. Saja ban gejek kita teruh la, tah rende, tah kai la bagi si teruh. Terkadang lit je pulpen tah kai harus bentar ku teruh bage. Tek. Bage. Lang adi misalna, "Oi, oi," nina, la begisa. Em ka benter. Mesui takal neng, "Ih, kai," nina. Bagem terjadi bas kegeluhenta. Kebisingen doni enda ketika Tuhan erlebuh. Adi berekenna, cek, benterkenna sen ku teruh bage, la ninin ku datas bage, "Ih, sen." Cek. Harga 50. Ndarat ke harga 100, "Ih, sen." Cek, bage. Tapi enggo mulih-ulih lebuhkenna. Buatna batu sekali, tek, bage. "Ih, kai Tuhan?" Erlebuh man Tuhan. Lit perbeben, lit kinisuin, si tuhuna terkadang Tuhan membuat hal-hal si la bagi ukurta perpulungen si kelengi Tuhan. Tapi e erkiteken keleng ate Tuhan si erlebuh man banta. Adi berkat bereken, megati la singet ku datas bage. Masuk saja terus. "Ih, bujur Tuhan. Bujur Tuhan," nge ningen e. Tapi ia erlebuh. Harus ertulih. "Kai Tuhan? Enda aku." Em ka megati, tah lit gia persoalan-persoalan. Tuhan masih mengingatkan kita, ula ia ianggapndu hukumen lang. Tapi hanya mempersingeti kita. Janah si penting i bas bahanta wari enda, akses keselamaten e lit. Akuken alu babahndu, akui alu pusuhndu, akses keselamaten e enggo lit, nina Roma. Kitab Roma. Persoalenna enda, enda banci sipakeken teh lang. Erkiteken nina Matius 7 ayat 21, "La kerina kalak si erlebuh-lebuh, 'Tuhan, Tuhan,' bengket ku bas Kinirajan Dibata, tapi kalak si ndalanken peraten Bapa nge." Bengket bas Kinirajan Dibata bagenda, lit Kinirajan Dibata e bengket ku je lit secara dua bagin. Lit nina presentis, bage pe futuris. Presentis ningen e si gundari. Future ningen e pagi. Si gundari, adi kataken enggo nggeluh kita i bas Kinirajan Dibata, kinirajan harus lit raja. Bas kegeluhenta harus lit raja si ngerajai geluhta. Ise? Jesus. E maka, bas kerehen Kristus pagi si pedua kaliken, bengket kita bas kinirajanNa sejalan. La banci lang bas doni nari, kegeluhenta nari, enggo Ia jadi raja. E maka, lit katakenna bas pustaka, "Aku Tuhan, pandita aku, aku pertua aku." Ise kam? La kam kutandai. E, lit bage nina. Enggo rajin kal aku koor, enggo rajin kal aku nehken diakonia, ise kam, la kam kutandai. Enda ngatakenca, kinirajan Dibata si gundari, gundari pe Ia raja maka banci, e maka seh pe pagi jah, si gundari ras si pepagi harus sejalan. E keselamaten. Situhuna kal bahasa Indonesia. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Bahasa Karo, ikelini Tuhan kalak si erlebuh man baNa. Bas doni ras kerehen Kristus si peduakaliken, enggo jelas kita tandaisa. Sebab bas doni enda, bas perkadenta pe Ia si ban rajanta, e kinirajan Dibata. Enda hal penting. Gelah ngasup min kita makeken kegeluhenta enda nggeluh i bas kinirajan Dibata. E maka genduari nari e sinikmati nggeluh i bas kinirajanNa. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, sada nari si penting, Tuhan adalah Roh. E maka komunikasi pe harus secara roh. E maka kental ka pengangkan teman-temanta si karismatik ras si debanna, lit bahasa roh. Nina Paulus, "Adi labo siangkai, labo ka lit ertina e." E maka perpulungen si kelengi Tuhan. Tuhan adalah Roh, komunikasi secara roh. Uga gangna adi nina ndai temanta erlebuh man Tuhan, uga gangna pe kita erlebuh, kalau tidak melalui Roh, la begisa. Roh, rohani, la begisa e. Adi babah ngenca la ikut pusuh pe, la seh. E maka megati pertotonta pe membal kuda bek naka ku teruh. Memaknai, adi kataken babah. Adi oge bas Kejadin sentabi kami Johanes 4 ayat 23 seh 24. Tapi reh me paksana janah situhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap, e maka arah Kesah e ngenca banci manusia nembah Dibata alu payo. E maka megati perpulungen si kelengi Tuhan. Penting enda. Adi misalna ertoto kita, adi misalna erlebuh kita man Tuhan, uga e banci menyatu rohta. Berarti aturna ertoto enda kam bages kal e. Maka banci bages. Uga menyatu roh dengan Roh Tuhan, cuping roh, Roh Tuhan. Erkiteken Tuhan adalah Roh. Lepak pengertin megati kerna keselamaten. E maka nina, erlebuh man Tuhan datndu keselamaten, labo enda bagi hal-hal biasa saja, tapi Paulus ngatakenca, "Kerjakan keselamatanmu. Hidupi keselamatanmu." Pilipi 2 ayat 12. Tetaplah erdahin alu mbiar dingen gentar nggenapi keselamatenndu. Tetap erdahin alu mbiar, kerjakan keselamatan. Erlebuh la terjeng erlebuh, tapi kita pe harus mengerjakan keselamatan kita. Tapi megati enda, aku tahun 2006, berkat kami sada tim ku Pulau Nias. Pulau Nias erkiteken lit bencana. Ibaba bekal, Mulai Sibolga nari ku jah, ben buena baba bekal ndai, kapal e, bas kapal perahu bentuk kayu ia, galang situhuna, tapi banci jemak lo e bage. Ben enggo kuteruh ia. Janah aku pe la erkata man orang tua, sebab adi ngata man orang tua enggo pasti la berena berangkat. I je paksa gempa-gempa ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, berkat me aku seh i jah maka kuataken man bapa, "Ja, ja ko e tongat." Aku sangana Nias. Erkai, aksi kemanusiaan, naruhken penampat ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas paksa kami jah ndai, sada rombongen kami lit 20 kalak. Lit cerita, lit kisah nyata begiken kami i je. Nina bagenda, paksa gempa ndai, gempa ndai kuat, erlebuh ia man Tuhan. "Tuhan, sampati aku," nina, kiam ia. Kiam ia ndarat. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh i darat, ingetna ertana. "Ih, lit kap emasku, lit kap senku bas." Masuk ia mulihi nina, je runtuh rumah. Mate. Enda kisah nyata bas kami ngelakoken ku jah ndai. Ateku ngatakenca enda perpulungen si kelengi Tuhan. Enggo itawarken Dibata keselamaten, kepeken harus lit si itadingken, si ibabai doni enda kita. Labo e kaiten sen ras emas ningku ndai lang, tapi lit si harus itadingken bas kegeluhenta. Kenyamanen doni enda, pembabai doni enda, keriahen doni enda. E maka enggo aloken keselamaten ndai. Keselamaten e enggo alokenna, mulihken ku bas. Je runtuhna, je benena keselamaten e. Kai enda doni si banci mbeneken keselamaten si enggo ibereken Tuhan man banta? Kai kira-kira? Enda perlu jadi refleksi man banta. Gelah ula kari doni enda. Sebab nina, "Kerjaken keselamatanmu. Dahiken keselamatenndu, nggeluh kam bas keselamatenndu." Gelah ula kari la kita nggeluh bas keselamaten e, janah keselamaten si enggo sialoken e pe banci bene ban doni enda. Kerjakan keselamatan, lit empat. Adi perspektif bola, enda guna penutup ibadah enda. Perspektif pemain bola, lit empat uga kalak ngerjaken keselamatenna. Si pertama, perspektif pemain bola, kalak si ngerjaken keselamatenna lit jadi Kristen penonton. Kristen penonton enda reh ia guna tim. E maka megati adi gol lah, la ia ngadi-ngadi, adi gol lah. Adi kebobolen, enggo jungut-jungut. Enggo jungut-jungut. La ia peduli, adi penonton situhuna, labo rasakenna uga latihna kap kalak berjuang, guling, terluka. Lang. E maka ersurak ia adi gol. Adi talu, pemain e pe kerina jadi imbangna. Kristen penonton. La terlibat. La terlibat. Mengerjakan keselamatan hanya sebatas menilai, menilai, dan menilai. Enda situhuna Kristen penonton enda. Enda bas kai pe tena la malem enda. La malem, sebab adi meriah enda ersurak ia, gol, surak, seh sura-sura. Tapi adi lang, enda la maba sukacita. Si peduaken. Lit kalak mengerjakan keselamatan, perspektif bola, Kristen komentar. Kristen komentator. Adi analisa, ai enggo beluhen ia sepemain. I, bage, i, bage. Datna kerina. Datna kerina engkomentarisa. Enda biasana mbue si melemahken pelayanan, si melemahken pertua diaken, si melemahken pengurus PJJ, pengurus Mamre, pengurus-pengurus. Enda kehadiren Kristen komentator bas kai pe jadi komentar man bana. Uga pendeta si baik pe tehna, uga pendeta si la baik pe. Lit kesalahen mis tehna ngomentarisa. Komentar butuh pendengar. E maka butuh ka nge ia pendengar. Bas ia kai pe banci jadi soal, janah kai pe banci salah. Si peteluken, kalak si ngerjaken keselamaten perspektif bola, enda banci jadi Kristen pemain amatir. Ikut main, andalkenna pengalaman pribadi, janah la lit aturen. Adi amatir ningen enda kam, uga kapna meriah bage banna. E amatir. Biasana enda main bas lapangan-lapangan kitik. Aturen la penting bas ia, tapi gol. Aturen la penting, tapi gol, asal gol saja enggo. La profesional. E maka, guap, ia adi enggo seh sura-sura enggo me banci. Padahal lit aturen si mengikat, si peempatken. Pemain profesional. Kristen profesional, profesional maksud kami, ia ipakekenna dirina erlajar ku ahlina. E maka erlajar ia ku pelatih, ise enda si jadi pelatih? Kalak Kristen si profesional, ia erlatih, erlatih alu disiplin, lit disiplin rohanina, pelatihna lit kebenaran kata Tuhan. E maka terjamin nge biasana si profesional. Jaminan hidup ras hidup terjamin. Adi profesional pemain bola. Kalak si disiplin memperlengkapi dirina, pelatihna e ijadikenna Dibata. Disiplin ia megiken kata Dibata, disiplin ia ertoto, terjamin geluhna. Tapi adi amatir, lang. Adi kok jadi penonton, komentator, tapi kita harus terlibat. Terlibat dalam keselamatan si enggo ibereken Dibata man banta. Tidak hanya jadi penonton, tidak hanya jadi Kristen komentator, tidak hanya jadi pemain amatir, tapi profesional. Orang-orang Kristen yang mau memberi diri diperlengkapi, diperlengkapi terus. E maka terjamin. Banggalah jadi pemain, banggalah. Entah cedera, entah pandangi kalak gia, tapi kita adalah pemain. Bangga. Si nyataken keselamaten si enggo sialoken e, si nyataken bas perbahanen, bas pelayanan PJJ, bas kategorial, bas kegeluhen, e jadi pemain. Invocatio. Daud iayak-ayak Saul. E maka Daud menganggap dirina enggo ndeher ras kematen. Serko ia, alokenna, serko ia man Tuhan. I bas perbebenna si mberat. Erkiteken kai? Iayak-ayak Saul. E maka ia enggo, kegeluhenna enggo kapna bagi tedis ras tedis i duru tebing. Mulihken ningen lanai ngasup, begi kira-kira. Tapi lit i bas bahaya si tuhu-tuhu mengancam, kematen. Enggo ndeher ras kematen nina. Perpulungen si kelengi Tuhan, erlebuhlah man Tuhan. Ituntun kami kam, guna nutup ibadah enda, ituntun kami kam, buatndu sikap ertoto, uga kam berdoa dengan roh, guna erlebuh man Tuhan, buat sikap ertoto, si tutup ibadah enda. Perpulungen si Tuhan. I bas paksa enda, situasi kegeluhenta berbeda. Mberat kal perbebenndu. Sakit si la malem-malem. La siangkan ras ndehara ntah perbulangen. Lit kejenuhen. Lit persoalen si kam ngenca metehsa. Si megati la teralokenndu. Lit la siperiahen anak ras orang tua, terlilit hutang, pendahin la jelas. La belinen persoalenndu ibandingken Daud, enggo ndeher kal ia ku kematen. Sendah teklah kam. Erlebuh kita man Tuhan, erlebuh man Tuhan di dalam roh. Tuhan, ertoto kami arah pusuh kami. Erlebuh kami bas paksa enda, Bapa, erlebuh kami man baNdu. Selamatken kami, Tuhan, pulahi kami. IetehNdu melala kal dosa kami, tapi keleng ateNdu belinen asangken e kerina. Pulahi kami bas perbeben kami. Di dalam roh kami berseru kepada Tuhan. Perbeben si mberat, persoalen-persoalen si lit i bas paksa enda, begiken kami, erlebuh kami man baNdu, Tuhan. Erlebuh kami man baNdu, sampati kami. I bas gelar Jesus Kristus, ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari tedis kam. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i babo doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasa. AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh iduri si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, si nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngerjaken keselamatenta arah muat bagin i bas persembahen si sehken kita. Janah nina Kata Dibata i bas persembahenta, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Tuhan Dibata si ngarak-ngarak kam, la kam njuru ibahanNa. E maka ola bene ukurndu, ola mbiar, sebab Ia la pernah nadingken kam." Sipepulung janah sipuji Tuhan. Enda ngenca Tuhan. Enda ngenca Tuhan, persembahenku, kerina geluhku, kesah ras pulangku, lengkapi bacaku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit perlindungku, aloken lit Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu, si gedang geluhku. Maka ukurku, ras ngataken bujur Tuhan. Kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan, persembahenku, kerina geluhku, kesah ras pulangku, lengkapi bacaku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken, sada ngenca Tuhan, lit perlindungku, aloken min Tuhan, persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu, si gedang geluhku. Si bengketi ku pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Mari ersikap kita. Erlebuh kita man Tuhan, sisahken pingko-pingkota, pertotonta sibenaken. I bas pusuh si mbagesna Tuhan, erlebuh kami man baNdu i bas paksa enda. Ngataken bujur kami. IberekenNdu kesempaten man kami guna muat bagin i bas pelayanen, sisahken kami arah persembahen kami. Pasu-pasu persembahen kami enda, Bapa. Kerina enda guna kemulian gelarNdu, arah dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken i tengah-tengah runggun enda, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Bas paksa enda ertoto kami radu ras. Nandangi kerina Mamre si hadir i bas rumah pertoton enda. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina bapa tengah-tengah jabu enda. Igejapken kami, mbue kal dosa kelepaken kami. Mbue kal kekurangen kami, keterbatasen kami. Tapi bas paksa enda erlebuh kami man bandu. Tuhan, selamatken kami. Pegegehi kami guna banci ndahiken dahin kami. Jadi imam i tengah-tengah jabu mbabai kerina anak-anak, keluarga. Pasu-pasundu kerina Mamre si hadir i bas paksa enda. Malem atena Tuhan i bas ia ngerembakken diri man bandu. Erlajar kerna kebenaren kata Tuhan. Kerina nande Moria si tetap pe ndahiken dahin-dahin si erbage-bage bas kegeluhenna. Erbage-bage kesibuken si lit i bas ia. Tapi bas paksa enda pe erpengendes ia man bandu. Igejapkenna Tuhan, Kam gegehna. E maka ngasup ia jadi nande si banci mbabai kiniulin, si banci jadi penampat nandangi Bapa. Pasu-pasundu kerina Moria, jadi nande si iberkati Tuhan. Anak-anak kami Permata, KKR, si pulung i bas rumah pertoton enda, enggo iendeskenna dirina Tuhan, i bas minggu enda pe ia melayani, nehken puji-pujin, jadi kolektan, pemusik, ras song leader ras si debanna, Permata kerinana. Tim IT si erlatih-latih guna ngaturken dahin-dahin secara IT tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasundu Tuhan. Maka ia pe bas wari enda, i bas ia erlebuh man bandu seh sura-sura kegeluhenna. Erkiteken nindu i bas katandu, melumbar kam keleng ate nandangi kerina si erlebuh si dem alu kiniteken man bandu. Orang tua kami Saitun, lansia, i bas paksa enda pe erpengendes kami man Tuhan. Erlebuh kami, maka orang tua kami enda pe tetap iarak-arakndu, ipasu-pasundu. I bas minggu enda pe pulung ia, i bas PA Saitun si ilakokenna, ertambah-tambah keriahen, ertambah-tambah semangatna. Aminna gia enggo kurang gegehna, kurang pengidahna, kurang kengasupenna. Tapi Tuhan, keleng atendu tetap nemani ia. Tuhan si mereken keselamaten, bage pe sukacita nandangi kerina orang tua kami. La kami lupa ertoto nandangi kerina perpulungen si enggo muat bagin pe i bas pelayanen, i bas ngendesken persepuluhen, muat bagin i bas minggu enda. Ajarindu kami kerina perpulungenndu. I bas kerina keterbatasen pendahin kami pe, tapi setiap bulan inget kami Tuhan disiplin i bas mereken perpuluhen, guna ipakeken guna pelayanen runggun gereja GBKP bage pe tengah-tengah PJJ kami. Pasu-pasu kerina perpulungenndu si enggo muat bagin i bas minggu enda. Tek kami, ersuruh kerina perpulungenndu i bas minggu si reh pe, muat bagin ka ia. Keluarga pertua Bapa Apriadi Kaban, si seh nehken tanda riah ukur, Nora tengah-tengah jabu enggo ertambah-tambah kesehatenna. Bujur Tuhan. Keluarga nande Emia Sebayang, ngejapken secara disiplin, guna nginget keleng ate Tuhan, sisahkenna guna pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasundu keluarga pertua Bapa Apriadi Kaban bage pe keluarga nande Emia Sebayang. Malem atena. Bapa si ni Surga, si muat bagin i bas ibadah enda pe, serayan Tuhan si ertugas, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras, pakeken kami tetap Bapa. I bas kami erlebuh begikenndu pertoton kami. Maka arah pertoton kami pe banci kami mpegegehi kerina perpulungenndu, mpegegehi kerina serayan Tuhan. Tek kami, la kami ngadi-ngadi ertoto, rikut ras perpulungenndu, nandangi kekelengen kami, nande Riando beru Sitepu, Bapa Rut Sinulingga, rikut ras keluarga serayan Tuhan, bage pe Bapa Nopriana Perangin-angin. Terkhusus kerna keluarga pertua almarhum Bapa Jandrio Tarigan. Keluarga kerina tetap ipegegehindu. Kekelengen kami si sangana sakit enda, Tuhan, i bas paksa enda erlebuh kami man bandu. Begiken pertoton kami, Tuhan. Mekuah atendu kekelengen kami enda pe tetap ia berjuang i bas kondisi si lit i bas ia. E maka begiken kerina pengarapen kerina perpulungenndu anak-anakndu si pulung enda. Kami pe si pulung enda, adi lit i bas keadaan kurang sehat, adi lit kebiaren-kebiaren kami, adi lit relasi kami si kurang baik, adi lit kesuliten-kesuliten secara ekonomi pe, erlebuh kami, Tuhan. Sampati kami. Tek kal kami erbage-bage carandu guna nampati kami. Pasu-pasundu kerina perpulungenndu. Rikut serayan Tuhan, guna banci melayani alu mereken si terbaik. I bas paksa enda pe, ipuji sembah kami Kam, iringi kekelengen kami, anak-anak Tuhan, pengiring musik, guna banci mereken warna si mbaru, gelah ngasupna pusuh kami ersembah man bandu. Pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda. I bas ia enggo mereken dirina, i bas ia enggo mereken waktuna guna latihen ras si debanna. Tuhan, ipakekenna talentana, ipakekenna kiniliten si lit i bas ia guna pelayanenna. Tuhan si ersemulih, seh sura-surana i bas ia ndalani kegeluhenna. Enda pengarapen kami, enda pingko-pingko kami i bas minggu enda, i bas sada minggu si reh enda. I bas kerina kecibal kegeluhen kami erlebuh kami man bandu, Bapa, sampati kami. Ertoto kami, erpengendes kami. I bas sada gelar, AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Guna nutup ibadah enda, mari tedis kam. Sipuji Tuhan. Mari siperdiateken lebe liturginta, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo nehken padanNa guna nemani ras ndekehken pertoton anak-anakNa. Perpulungen. Sipeteguhi perpadanenta. Ertoto kita bagi si niajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kerajanNdu, sehlah min peratenndu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak ngempak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percoban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari sialoken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ia si ngkawali kam, gelah ula celus. E maka ola kam mbiar. Ia si ngasup maba kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si engkelingi kam. Arah Jesus Kristus Tuhanta, siakuilah kemulianNa, kuasaNa, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man bandu kerina.